Ekero abarai ba Azimio la Umoja One Kenya bagendererete gosangereria chisegi korwa ase Abakenya kobwatikana nokomorusia abisi omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto, nigo bono omowakili Charles Nyamwange abeire kagwesokia na gokwanera igoro y'ogosangererigwa gwe chisegi echio na koreng'ana ne richiko ase kegateirwe na richiko ndiri gokwanera na igo tibamaiti ase chisegi echio chiragende ekero chiabeire chigosangererigwa. Moriki oito korwa ase ekaunti ya Nyamira Job Maangi nabakagosanganere. Magega y'ogoetigwa kwe richiiko ria Finance Bill, nigo ekeombe kia Azimio kiabete gekorari buna mbachi gotwara okorobekana ogotindi, naboigo gosangereria chisei goetania chimilioni ikomi erinde koorokia ogotaisaneka neserekari. Ase boigo bachakia omotandao bw'ogosangereria chisei goetera ase chinchera chi'ekerero. www.tumechoka.com. Egetambokero kia Azimio la Umoja ngiancheire ne richiiko? Ayio naro amaborio Abakenya bagenderete kweboria igoro y'omoroberio oyo. Ntoire egetambokero gosanga nomowakili Charles Nyamwange erinde komanya ase oboime igoro ninki richiiko rigoteba igoro y'eng'ana eye. The signatures may be 10 million or less or more depending on the response from the citizenry from both sides of the political divide. Nateba neng'ana yaretire obotantanu obonene anene mono ase abamanyi be richiiko. There is an ambiguity upon the correction of the signatures na verification of the signatures if that will be done. What next? Ase atebe egetambokero ekio kia Azimio la Umoja nigo kiaraetwe nensemo ye richiiko egoteba buna nigo chinguru chionsi chire ase Abakenya. The the presumption of the opposition neri ng'a ekero bagokora gete chisignature powers chiria baetwe by by the voters nachi bagotumia igo ne voter enyene egokora gete gento kieke powers. Riborio rinde, ng'ai chisignature chirabe chikoirwa magega y'ogosangererigwa? There is no clear law that after the collection of the signatures what is going to happen next. But the law is dynamic. Natoerera buna nigo Abakenya bachorete abarai, naboigo kobaa chinguru. Leaders exercise the power echi chiabere donated to them by the people. In other words, they are the mouthpiece, the, the, the holders of the power. Korende ensemo ya serikali nigo yabeire gekogikeria eng'ana ya Azimio la Umoja ase bagoteba nigo chikura chiaerete kare, naende egechambokero kia Azimio la Umoja Nigo kere mamincha ye richiiko. The ruling the party on the other hand bakoargue buna ekero chiasangererigwe ng'ai chikoirwa that there is only one IEBC in Kenya that's their argument but now this calls for another million dollar question that may remain still begging for an answer that may never come. Does the IEBC belong to one party? Bono nigo torabe tokoganya ninki kerache koba magega y'ogosangererigwa gwe chisiginecha echi. Ginkoripoteria Ndizi TV korwa ase ekaunti ya Nyamira, Job Maangi.